to pini ada nili hemalong nili APHLC ex candidate lo non ke BJP lo non pini nang tum ada kapang si media aporte tum ke aport nang tum kan ka churu pajir lo basi pini ada nang cetong gundo la pualang ke Dhorom Teron alang ke APHLC ex spokesperson lo non BJP yang dun jual pasalang ke APHLC spokesperson lo apa ni dia pangke ex candidate lo non ke BJP lo apa ko alang tumbang ke members lo klembarim non tum klembarim atum tadi lo masih pini labang so media nang kahang nang kok alam tegala pulo arni sini ni aprang dak Chinthong along APHLC CC committee a president akahai long kiram Teron niliphan kalili kalanglang alam niliphan arbok lo nili APHLC chi open BJP dam juilo for tarik kripli non ke dam tang tarik kripli arni sinili officially letum kaching honai CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke letum kaching honai nona MP lapen ex MP lapen CM ya mangno nili tum bang ho nilitum halda BJP join dun lo officially as halasu ke join duna joine dak Chinthong along APHLC ke bobji angring thet tamlo lasuka phire joine si Chinthong APHLC a committee amei akhai long kiram Teron bangke niliphan kalili kalanglang sinar bogdun nang karbok dun alang thigala pohelo BJP dun po our side long lote amarni party pensi thuji posi nilika ninje posi alangli akhai long kiram Teron bangke ni thanar boglo lasi lapuson kalili kalanglang nili ninjilong le pinalam kalili kalanglang nang karbok thap po bangke inut leader pulote chok chedeji tapusona bangke ahok alam si ninji nei yong sa ahok pet a leader yong sa lang li chikrongji pulonte ahok alam si rada phanthani nili ninjilong le pinalam alang li narbok thaparat ke chok che lasi nili tum sorsaing tung pe athema APHLC in dupiglang ki haji ta gali le tum ka sorsaji akama masawi BJP dun ju istani tum ka sorsa ponji akam masawi athe ki haji party gali lasi kupia posi nona bangke nili tuma phanang sorsa dun de lopot nona bangke li tum mastame APHLC chi open BJP kupia posi dun nang kokma la salam the bangke nili tum phonang kokko lasi lahelo APHLC ke damtang nili tum chupiduglo nili hello ke klembarim ke klem ke cheng lin cheng abang pun nili hello emethang duk det boy det abe det pen setame nili tum ke klem chupidug pen rap det setame nili tum pang room lo lapen abe det setame ke damtang setame nili ta candidate arjab dun lo ahok pet sinang jaji bon posi nili tum ta chetu dun lo bon sita aphia bangai kopilo central committee amepu akha jai ka thar alang li kachuma tha thwa bangke APHLC asongja angbong hiyansi kache sorsa niu salong si kachipi kache sorsa kachiputot lason si alang lia bangke ni tum phanang jarong lo lapen ang tong ing tiga thara group u jai ka thara group laposon si alang li thak si alang li tim ni hason nang thak si alang li media thengno stame alang li party si vet ang bong si kapre ka party son chi tin si alang li kalili kalang la alang li arbok lo alang tum party hijan leader hijan ang bong si alang li arbok lo jumeme juma kalili kalang lang si alang li arbok lo la sila puson party hijan songja hijan ang bong kacharbo kachu bohong kachi plak kachi plek la sona songja lo li tum dudun thek lalo eson na bangke non tribal pen ilitum chupa hilo nai kichi ki biaso pen chupa hilo nang ji ilitum alang tuma but nang ne etum tribal abut nai posi alang li ke dam tangar ni nang than lo nang than sa hok lo bon posi ni tum ta matha dun lo ki juda por ke la pugli det alang li bangke
hala lorin ti gogoi okil gogoi ke hai tum wang amat alang li pan pedok on lot lo alang li Indian Airlines along dam lo hada ka bangke abonggali abehari akichi aso penang party thu toilo ke juda banganil tum han pilo nang epu non amake li tum kichi ke be abuta pangrom ponru bana popak sin tum hanang thanrong lo lasi lapuson parlinlin parlo lo nang ki jalong abangke nili tum dudu thekte lasi lapuson parlinlin parlo lo nang ke ja joinisi nili tum abangke APHLC la leke haji ta kali lapen akam kichun jita kali unil tum mathasi nili tum APHLC ci open nil tum BJP non ruling government along nil tum ruling party along nil tum ching bidun lapen dolang alang li lapuson meeting wang lo pote hadake angtong 3 tarik haladake amo angtong 3 group pan meeting hangri lapuson loksi kedam tang tan tum pan na pin khat bohas da chakri la son sin tum pan na pin khat lo lapen longbok kedam tum pan bohas chakri pan sin tum pan phun stanang kollo nang than lo la son lo lapen longbok kedam tum ke la tum ke BJP long me se poisa ke ban ta ho RSS lo ta ho bongo sena lo ta ho la son si alang li ir dun lo la si la puson na bang ke parlin paro lo lo bang ke nilitum dodun thek the osi nilitum APHLC pen chi osi BJP long dun nang kok lo la alang li ke ajat along ta alang li ke anuvet chi pe thek de anuvet chi pe thek det alang li ke a sitin asong along phanda charbu ang lo hamphang asong kwan ma ke do KSA pen cheng lo organization kwan ma ke do alang li ke charbu dun ang lo kipusi tribal unity tribal chingri nangji etung khaisuan chingri nangji pu ate chingri nangji te ko pipo salang li opisi our organization asong be dalang li charbu lap lo la pen ke pipo si song si party si leader ang bong talang li ka charbu akamalang li claim lap lo nang jalin lap lo lasi lapuson keja thap keja pro songja long abangke parlin paro lo bangke along asongja keja party long bangke tum dudu thek pusi nilitum stame mathapa me pusi nilitum non APHLC long ke claim active patum nilitum APHLC pen COC nilitum BJP dun lo kasi dupi gala non alang tu makai long kiram Teron dak Chinthong APHLC meipu stamin panapulo inuta ponon e pon unma ponon e make non MP relief bipo so joining program bipo hala daksi alang nang thegolong po lasi da Chinthong along bangke nili tuning rilo through media pe nili tuning rilo APHLC along ke do arat am setame ilitum kamang hudu nai akama velo APHLC ke haijia party takali lapen ki unama se un e ada athe eletum dak lak krihinia population ang bongsi eletum ladak kar bianta kachingri long le kachu bhong pon lok polonte kopu silitum ka haipo suri cap in koinat long lok second division ke long lok le election long e ke chogi gali lasi la sona long abangke eletum dudun de dat nai nili tuning ri lo dak Chinthong long lapen kar biang long adang APHLC tum stame ake hai jaiga thars asang ho ke ja a party APHLC long bangke chi udun lapsi non litum ruling along non akai iltum ka ching honne CM tuliram ronghang ke claim ke dam ke me lapen ke longri long pat ka paching thura side along ilitum chi rap chi tudun si akimi pusi nilipuji ya pe ilitum chini lo alang li ke ja kam chungche puge ilitum non ke dam ta ilitum theklong alo athema alang li case ki pi soni son thomlo alang li non tribal ke election thulong le palang li case pilo Pawon Kumar right la hey up Ajit Kumar de alang tum pan case alang tum aputha case pilo sita case hailo ma pini ningkan ner cap set cap part elo la so case non in summary so nak thak selang li council voter list along pen ke chike biamen than enang jipu alang li Guwahati High Court case pilo tahala so case ta pini da council so draft that pen pini ha Gornorari deng dolo gornorari deng doko api gornor approval pipe pu ta pipe dat ni tum case pi alang tum pi hailoma pini pipe a case pu ansi damjulo ta pen re-election ta dupu pu chekleon trok angbong dupu pu non chekleon trok ali ni kan hini non par elo dolo malase isi not a case ki pita alang li chupichun thek lasi
pipo pang samri la puson la si ili tu mabangke karbiang long ke kroy APHLC fan ke kroy arat an ke ili tu manghudun nang nelo non rolling golf along ili tu ching bedun pen BGP along chipa ok dun pen ili tu kaching honai CM tuliram ronghang Dr. Tuliram ronghang ke claim ke dam ke me pen tim karbiang long ke claim ke dam ke me ka paching thura sai long cherap dun rong sa ke me usi nili ka du ka be karbiang long APHLC arat phanta nili chuning ri nang le ko pia ning che thesi BGP long ke join lo la bang nili ning che theke la hello ili tum non ke dam tang same kaching thura war sai non Chinthong war pusita ke dam tang arnia bang ke non il tum tawar ave la high school ave non ke school stame da habai ti long stame central school na kimlo la pen tawar stame non Chinthong kroi put adi ke non selam bom lo la high li tum phanta na rab lo la pen batai sike muni tumen men claim de don esita alang li claim chet non kaching thura war sai lang li claim bom lo la sui ning kang sam si dun lo la pen dolang ili tum dak sik sidul long ke tok do dim bang hala hello alang tum pulo non tribal atum election thulong le tapen vote jog long le pasi alang tum pulo APHLC ak hai jai ka thar asang hupen alang li prosar lo sida me sik sidul long ke tok do je permanent resident akitia so an ke election thulong vote jog long wala dak do lo an ke long se voter list long amen dutang lok lote permanent resident la son chiplang dat la si alang tu aphan ke than je phan ke ili tu men than tu ji pe ke akisung do aposi non ake hai ili tum ka ching honai ake hai CM Dr. Tuliram ronghang alang li kama tha bangke isi ning ki doga bangke la hello alang li non chukadam tang song trophan accord ka che tok japon si haladak sit thong kepra pli tribal aphan ST upon reservation alang li bilo bidet lo la son nak thak sa la sit cap abangke dak tribal ta thurong non tribal upon pidet ko selang kapache thang APHLC to pache thang sistame hada ka bangke tribal non tribal ta thur jam long kusi kitu tasimon second step abangke etum che song pen claim pen no the second step abangke hala sit cap along sistame sit pho bangke ST upon reservation no te sit pho se hala tribal pen non tribal thur jam la son si alang li sitame ala son si matha ponji pusi nili matha athe nili tum theklong lo Tripura long ta Tripura autonomous council pen isi high court long case pilo ya non tribal atum vote jok long le la pe election thulong le pa case pilo sitame hada bangke bang high court atum case amasi reject hada reject that lo hada ke pu pilo tribal non tribal atum election thulong le puke ke khang mas awi pusala da high court pen pangda lasi voter list along amen ke du ta pen permanent resident an ke halada election autonomous district council along election thulong la pen bud joglong pusi Tripura high court pen ke la so lam pangdak lo lasi non bang ke Tripura along ta ya la son si mathalo la pen istim na gilang keceng aku nang li siksidol si pangtang nang li pulo nono bangke nang li so siksidol phane nang li klempon pilu ga alam bang la pulo edam tang bangke siksidul ko antong arnu kitok ne kitok te ne hala bangke nilita porhe pame melo banang thang lo proilo non stame non bangke nilita porhe pame lo athe mahala dak tribal ape non tribal ke thurji provision ta hadak do lasi siksidul pangtang nang ne od nang ne po bangkali siksidul pen pangtang nang ji sistame as a provision na teng pen dam si ili tum hala bang claim nang ku la bang ke dam tang MEC election ho nang li phan tangka chuendet tuliram rong hangalong pen nang li phan ong dung Chinthong along APHLC ke ya bang pu nang li phan ardi nang pipon pedet kupia joinela la ke ni li phan tangka chuendet ku ke alang tumang hu pen barchot la po bang chok ti ji alang tum approve piklang thengni la mangke ko dak sini ga chuen ma pupiar ni sini ga chuen dama hala so approve ke dami at ili tum ka cheng hone CM Dr. Tuliram ronghang ahem nili damlo nili press meet piat lo lage Chinthong arat ki sung ke boy towar ka ve me lang ka ve hospital ka ve school ka ve alam sini li kudam bo sini li press meet chipiat lo la pen dake Chinthong la APHLC a president la pen a secretary ta hala suhut press meet ki pi hut bang lo na chetong don lo
Asi ala sud clear alam si nili pulo. Ala sud clear alam si pulo nila so farmasi cing kidam pulo. Ante nila press meet pi det pen ke news klang det pen ke ante BJP tum a replies doluma. Jela ke kali tuar alam le nang ke pu kali na cing ki kali BJP nang adun lo. La ke BJP si na ci pa ogdo no pu a replies piluma ave people lo lagi nili hala sud ke BJP lagi dun kali. Ya pen la isi abang ke ake hai long kiram teron nilphan isina karbok dola MEC election ke tang pen sia me hem ke dam pen hut pen si APHLC long than pet lo kusin ni than ne tu sitail tum ke dam tang December achi close ta men li dak lang tu ga pam along ta ni meeting dun la pen hala su hut press miss ta ini lo alang tum han ta wang lo la pe alang tum sita me hala ke dam tang an ke alang tum sita me ni phan meeting hai ta na hang no bom ni li ta chitong dun bom gal te kasi lahe alam bang ke nili phanang karbok tap poisa chu endet ho mit ho lai bang ke nang karbok tap lage approve piklang e pulonte ili tum lage ka bisas ya kam tawe nili pini ha Kolkata dam lup alam ning ye chod chok deji halada approve si hada Kolkata ajab tam lupu hala so approve si piklang na ko i son taksi nili phan poisa chu endet pu nang karbok ke alang tum ang hu ben si barcho approve ke rap phan piklang le la si la son abang ge tham pa ma hu thap te nei tu bang si nilihin pen chunang rijong si rara phanong si ke japa meji leaders ake mesi chikrong ji plonte ilitum la son tham tap than pru bang ke la son bang e kali det nai pusin nilihin pen alang tum phans tami chuning ri